Hello, hello, mga kachika. Good morning. Adi kami yana ha Barangay Kasyawan. Nag-walking with my asawa. Ay, pamalas na ako. Balik na kami, mga kachika. Yan. Oras ito, wala na kita. Alas 11, alas 11 na. Yan. Pag alas 12, didto kami ha may Abukay. Abukay sa mga. Waray pa. Waray mangaon. Oh. So, ngadto, sama ka. Ngadto na may San Benito. So, kay, ano, sige kay, sir. Di, kaon ko mo, kay magharani man kami. Taga diin ka mga anday? Lagad ko nung eskwela, para ko dai, anak ko ni Anthony. Ay, ako ko nung suwag. Ya, di ko nung yaha. Manila. Ngay, may seminar adto hira. Pastora ka. Ano ko simbahan? Pastora ko na ko. Ano ba nga relihiyon nira, no? Di. Pangano kaon ta kay hira balak na kay ako likod. Ang kaon na ba? Ito na sinakyan. Mulay ko, no? Para naambol na siya lupin. Kawa ko, hindi na. Diha ko na siya. Lak, hirap, lak, lak. Bagay tabi. Ginhatag na. O, kung kaon ko, patay, ubos. Tagduha, ira, ano. Kuha na ka. Oh. Pero istorya na kami, mga kachika. Pagkuan na. Kay dida na kami. Naabriya kami. Sakto la, ano? Naabriya. Kadamo ka na kumadto ha Manila. Ito na. Ang pala ito. Ang pala ito na, naabriya. Ubos na niya na, eh. Kay gutom, asa, namiling na kayo pagkaon. Tugumbol sa naman. Kami ito makuri kay Wala naman pagkaon, kay hadlok yo. Pwede yan, nalakat siya lang usa. Sige, ang babae. Pananampalataya. Ano kay di daw mo rin nga mga balay? Karon ka to, no, kay didto pa gud waray mga balay. Ano na, pagtipauli na ako, didto pa adto may proper Manila. Agoy, ang ginpasanginlan. Ang ginpasanginlan, pasahero. Nauri tira. Kay may mga dara nga biskwit. Ito, may-ada adto kuno hira patay nga atindiran ba dinhi Leyte ba? Na, nasiring hira, dapat kuno lumibot ani kuno kamo han sarakyan. Usa kuno kamo manakay. Yana, nasugad na lugod kuno kita. O, may-ada hira paniniwala pa. Nga, once ngani nga, sugad adto ka Manila, may-ada hira, makadi ka Leyte, kay amo ito, may-ada, nasugad ito. Oo, makuan ka kuno. Malibot ka anay kuno han sarakyan, usa ka sumaka. Sige, ngurutob didto an iba nga pasahero, uy. Waray na kuno. Dali ay la. Agoy, madugay. Mga duha siguro kami ka oras. Pero Manila kami pagtipangadi. Naayad di ako. Oo, buot ngani ako didto. Uli nga dira, puli diri man ko maaram. Oristorya la kami, mga kachika. Walking, walking. Mag-end na la ako kay bay mauya man an ak viewers, ano. Aw, diri pa mag-end. Magpasalamat ngani ako han akon mga subscribers. Sana bumalik na kayo sa pagpanood ng, ano, pagpapanood ng mga video ko kasi mag-video-video na ako pag, ano, siguro sa isang linggo, tatlong beses na ako mag-upload. Babalik na ako dito. Babalik na ako. Hindi naman ako huminto dito. Ano lang, matagal lang ako nag-upload. Isang buwan, sobrang, tag usa ka bulan, tag sobra bulan. Ngayon, mag-update na ako, mga kachika. Mamingaw an kalsada. Amo la ito. That's all for my vlog, mga kachika. Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe. At huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell para updated naman kayo sa susunod ko pang mga video. Bye-bye, mga kachika.